Pơtoi âu apinh kơ tơpă tôm bơ̆n kơ pơm ră kơ tơdrong. Tơgŭm gah teh oei teh bơ̆ jang pơjing, bơ̆ jang mih tơ đe 'nhŏng oh jĭ muh hơdrung kon kông tơ char Kon Tum. Hrăm păng gah trong bơ̆ jang noh tơ char Kon Tum dang đei hơgăt teh kơdih, đei truh 9600 kilômet akong, lơ̆m gah tơdrong đơ̆m anih tơ gah teh sa. Dang ei đei truh 2,5 hơgăt teh tơ dôm anih kon pơlei, oei jrơ̆m gah tơdrong tơnap tap bri kông, tơ wah anih ataih ateng. Lơ̆m gah sơnŏng bơ̆ jang noh đei kon pơlei bơ̆ jang wei năng mih, lơ̆m gah trong bơ̆ jang wei năng bri. Dơ̆ng kơ sơnăm 2003, lơ̆m gah nhăk kiơ̆ lơ̆m gah trong bơ̆ jang sơnŏng tơgŭm gah teh oei teh bơ̆ jang, ăn kơ đe 'nhŏng oh jĭ muh hơdrung kon kông. Tai wă đei kơ sơnŏng bơ̆ jang ăn kơ đe 'nhŏng oh jĭ muh hơdrung kon kông oh đei hloh kơ 97 kơpal hrĕng ŭnh hnam đe 'nhŏng oh jĭ muh hơdrung kon kông. Gah teh oei teh bơ̆ jang đe kon pơlei ăn kơ truh đei 97 kơpal hrĕng. Lơ̆m gah trong bơ̆ jang noh wă kơ tơgŭm teh oei teh bơ̆ jang pơjing ăn đe kon kông tơ kơtă anih char bơ̆n oei jrơ̆m lơ kơ tơdrong tơnap tap. Hnam oei tăl 4 tơ anih teh 400 met akong teh oei âu, jĭ anih oei dơ̆ng 'bar ŭnh hnam păng pêng chăl oei arih atŭm tơ pơlei Măng Rao xã Đăk Pĕk tơring Đăk Glei. Mĕ bă jĭ ŭnh hnam pha kơdih, dơ̆ng akâu lơ̆m đĭ anih teh oei păng teh bơ̆ jang, gah bơngai kon đei 'bar 'nu klo akăn a hưh, păng pêng 'nu kon tuh tai oei arih, kơnơm kơ mĕ bă ưh kơ đei teh wă bơ̆ jang. Truh dang ei 18 sơnăm trong găn, dơ̆ng ah klo akăn a hưh iŏk dih băl păng klah oei pha. Tơdrong chă bơ̆ hnam pha kơdih tuh jĭ tơdrong ưh kơ gơh, ưh kơ đei teh, tơdrong kăl hăt mă 'nhŏng a hưh đei chă pơm wă kơ pŭ hngăm ăn kơ mĕ bă, pôm dơ̆ng ah tơdrong chă bơ̆ anih chă pai sa, chă tơdrong oei sa pha kơdih. Tơdrong chă bơ̆ anih pai sa tơ âu tuh jĭ anih chă bơ̆ pơklep păng kem tơ jih hnam mĕ bă. Ŭnh hnam dang ei ưh kơ đei teh bơ̆ jang teh, kơna ha rei anih oei tuh kơnơm kơ đe yă bă yă 'bok đĕch. Tơdrong teh ưh kơ đei, trong ưh kơ đei teh âu dang ei kơnơm kơ mĕ bă đĭ tơdrong arih tơnap tap. Gah kon akăn por sŏng tuh ưh kơ mah âu to. Dang ei teh wă kơ chŏnh teh ưh kơ đei, ưh kơ đei jên chŏnh dang ei tơnap tap anih oei noh, chă pŭk păk tuh ưh kơ đei. Oei tơ pơlei Măng Rao âu, chŏng dôm ŭnh hnam 'nhŏng a hưh hơdah ŭnh hnam 'nhŏng a nam bơnhang sang klah oei pha, ưh kơ sĭ pôm chă pơjing anih cham, a gah kơ anih teh to sĕ chă pơtăm 'bum kơna anih teh chă bơ̆ jang 'long đunh sơnăm tơ teh krông krang, dang 750 met akong âu, jĭ tơmam dơ̆ng ŭnh hnam, dơ̆ng mĕ bă a nam. Sơnăm 2018 dơ̆ng rŏng kơ iŏk akăn, 'nhŏng a nam đei pơkă klah oei pha chŏng klah lơ̆m hla bar đĕch. Yor kơ tơdrong truh dang ei đĭ ŭnh hnam đei sĭn 'nu pêng chăl oei arih hrơ̆m dih băl lơ̆m minh pôm hnam iĕ, so păng minh pôm hnam 'nao bơ̆ đei chă tơgŭm să 35 met akong. Yor kơ 'nhŏng a nam sang iŏk akăn păng đei kon, kơna chă tơgŭm ăn chă bơ̆ hnam âu. Trước mắt thì gia đình kinh tế khó khăn. Tơngir măt ŭnh hnam tơdrong jang tơnap tap, ưh kơ lei lĕ pơm thoi yơ, tơngir măt păng mĕ bă, ning mônh, ưh kơ lei lĕ thoi yơ, tơmam tơm ưh kơ đei, tơdrong jang tơnap tap. Chưa biết như thế nào. Đang khó khăn, giờ tài chính không có. Mă loi ưh kơ đei teh bơ̆ jang, mĕ bă duh đei teh bơ̆ jang chŏng ah chă klah asong ăn kơ ŭnh hnam, kơna tŏ sĕ đei puăn 'nu bơngai. Dơ̆ng tơdrong chă klah ăn kơ kon, klah teh ăn kơ kon ưh kơ đei mah, wă kơ bơ̆ jang jĭ ưh kơ mah teh. Gah đe 'nhŏng oh apơi 'mơ̆i hăt noh jĭ ŭnh hnam, tam đei hla bar ƀre, đei pơma atŭm lơ̆m pơlei pôm đei hla bar ăn ah sơnăm 1999. Ŭnh hnam 'nhŏng A Keo jĭ minh lơ̆m dôm ŭnh hnam ưh kơ mah teh bơ̆ jang tơ pơlei Đăk Răng xã Đăk Pĕk tơring Đăk Glei. Hnam đei truh drâu 'nu 'nhŏng mơmei oh, truh ah chă iŏk ŭnh tơnuh anih teh kông să 1-2 hecta dơ̆ng mĕ bă, tuh chă klah ăn kơ drâu 'nu kon. 'Nhŏng A Keo đei chă ăn 5 sào teh mir, ha hrei tai chă pơtăm 'long tơƀăr păng ƀar anih teh mir ôr, akŏp dang 80 met akong. 'Bar pơyan bơ̆ jang đĭ sơnăm đei pŭ iŏk truh puăn kơ'bao 'ba, dơ̆ng rŏng lơ sơnăm iŏk ŭnh tơnuh, truh dang ei klok akăn 'nhŏng A Keo duh sang đei đăm 'nu kon, păng char rơmet wă sơng kon mă drâu giăm rơneh. Nói chung là các con ăn học là bây giờ nói chung từ năm 2000. Pơma atŭm, đei kon chă bŏk pơsrăm dơ̆ng sơnăm 2020 ưh kơ mah, jên chă pơsrăm ăn kơ kon kơnơm kơ đei duch bơtho chă tơgŭm ăn ŭnh hnam, noh duh jĭ tơdrong chă tơgŭm, gah tơdrong chă ăn jên chŏng 'bok iĕ hăt pơsrăm lăm ioh iĕ, dơ̆ng 700 truh 800 rơbâu hlak, inh ưh kơ đei. Kơna kiơ̆ kơ sơnăm âu truh sơnăm anai, đei chă pơhlom chă bŏk bơ̆ jang tơ kŏng ti, wă kơ bơ̆ jang tơ kŏng ti pơtăm gơh ăn kơjăp kơ ŭnh hnam, dang ei bŏk jang kơ kŏng ti trong găn duh tơnap tap, jên sê bŏk rŏng 'ngiĕr tơnap. Pơlei Đak Răng đei truh 99 kơpal kơhrĕng bơngai kon kông, tơ pơlei đei hloh 320 ŭnh hnam păng 20 ŭnh hnam tơnuh hin păng hin lap. Pơlei đei giăm 300 hecta teh bơ̆ jang, lơ̆m noh hloh 100 hecta jĭ pơtăm 'bum, klaih noh chă pơtăm dôm khul 'long anai thoi 'long tơ'băr. Đak Răng duh jĭ pơlei đei ŭnh hnam ưh kơ mah teh bơ̆ jang lơ hăt tơ sah Đak Pek. Dôm chăl mĕ bă ưh kơ đei teh oei teh bơ̆ jang, chŏng truh kon hơioh chă klah ŭnh hnam, kơna anih teh duh trŏ klah, kơna dơ̆ng rŏng kơnh duh ưh kơ mah teh, ưh kơ mah teh bơ̆ jang. Cuộc sống thì hay cũng tệ lắm ai là ngai. Mir kông mĕ bă ăn minh pôm kơna tam truh puăn sao, teh oei mĕ bă ăn minh anih, să dang 5 met kơjung 15 truh 16 met. Teh mir na kơna ưh kơ đei, tơdrong bơ̆ jang duh ưh kơ mah sa, phŏ ưh kơ mah, 'bar 'nu klo akăn, chă bơ̆ jang wă kơ mah rong kon, phŏ đei krao bŏk bơ̆ jang kơna đei bŏk, duh phŏ ưh kơ đei jang kiơ. Người làm nông bây giờ nếu mà đất thì có vài. Đei kon pơlei nhôn bơ̆ jang mir ưh kơ đei teh bơ̆ jang, kơna mă mônh tơdrong arih rim năr, tơdrong chă bŏk sa chă pơsrăm duh kơnơm dơ̆ng mir. Sang ưh kơ đei mir, kơna nhôn duh tơnap tap. Bơngai jang mir dang ei teh 'bar pêng sao kơna ưh kơ đei dôm yơ. Tơ̆ng mă pơtăm 'bum kơna dang 1 hecta truh 20 rơtuh hlak lăm minh sơnăm. Sah Đak Pek tơring Đak Glei đei giăm 2000 ŭnh hnam bơngai kon kông, jô̆ truh hơtuch sơnăm 2021, sah đei hloh 50 ŭnh hnam bơngai kon kông ưh kơ đei teh oei, chŏng tam đei kơjăp pơtêng păng tơdrong pơkă. 265 ŭnh hnam bơngai kon kông đei trong ưh kơ đei teh bơ̆ oei, păng đăm 'nu tai oei tơ bri. Hrơ̆m păng noh akŏp kơsô̆ ŭnh hnam bơngai kon kông lăm sah ưh kơ đei teh bơ̆ jang, oei giăm 160 ŭnh hnam. Còn về vấn đề đất sản xuất và hiện tại thì Gah teh bơ̆ jang ha hrei anih teh sah chă pơjao ăn kơ ŭnh hnam đe kon pơlei ưh kơ đei. Đe kon pơlei rim sơnăm adoi klah ŭnh hnam, atŏk athăm măt bơngai, asong teh ưh kơ đei, kơna kiơ̆ noh, teh đak duh ưh kơ đei teh wă kơ ăn kơ đe kon pơlei. Ha hrei duh đei trong chă hơmlih trong, noh jĭ trong wă kơ pơm kiơ̆, gah chă pơjao ăn teh kơna ưh kơ đei teh, mă ăn kơ đe kon pơlei dơ̆ng. Gah tơ thị trấn Đak Glei jô̆ truh hơtuch khei 6 sơnăm 2022, đei giăm 170 ŭnh hnam đe kon pơlei ưh kơ đei teh oei. Lăm noh đei truh hloh 110 ŭnh hnam tai arih atŭm păng bơngai lăm ŭnh hnam tam đei pơm kiơ̆ trong chă bơ̆ gah sơnong yua teh. Mă mônh teh ŭnh hnam hrăt hrot, teh iĕ, đe 'nhŏng mơmei duh 'bôh teh iĕ. Wă kơ bơ̆ hnam tơ âu kơna trong bôk mŭt tơ pơlei pă gơh, anih teh hrăt hrot. Gah kon lơ pêng 'nu kon hloi, kơna tơnap chat. Gah tơdrong minh kơsô̆ ŭnh hnam ưh kơ đei teh oei, tơdrong noh jĭ yor gah tơdrong teh rơlih dah thoi yơ, 'bar dơ̆ng păng minh kơsô̆ ŭnh hnam ưh kơ đei teh bơ̆ jang, mă mônh minh kơsô̆ anih teh krông krang, klaih noh dôm ŭnh hnam chă klah oei pha, mă lê̆ păng anih teh đei chă rơtơ ăn mĕ bă ăn kơ kon, kơna tơdrong bơngai rai lơ, teh ưh kơ đei tŏk. Kơna tơdrong noh pơm tơnap tap chă klah ăn kơ đe kon. Tơdah thoi minh kơsô̆ ŭnh hnam ưh kơ đei teh oei, lơ̆m 3 truh 4 ŭnh hnam tơ minh kơsô̆ anih teh tam đei truh 200 met akong. Đak Glei chi pơlei đei anih đe kon pơlei kơdrơ̆m păng giăm 12.300 ŭnh hnam. Ăt dăn dơ̆ng âu 8 sơnăm tơring đei ŭnh hnam bơngai kon kông ưh kơ đei teh oei păng teh bơ̆ jang lơ hăt lơ̆m char giăm 3.000 ŭnh hnam. Ưh kơ đei giăm dang 1.350 hekta teh oei păng teh bơ̆ jang. Lơ̆m noh đei hloh 1.200 ŭnh hnam ưh kơ đei teh oei păng hloh 1.600 ŭnh hnam ưh kơ đei teh bơ̆ jang. Wă kơ dui pơyăm kơsô̆ ŭnh hnam bơngai kon kông ưh kơ đei teh oei, teh bơ̆ jang, lơ trong chă tơgŭm teh oei, teh bơ̆ jang ăn kơ đe kon pơlei kon kông, tam đei đe kon pơlei chă tơ'nhăk. Jê̆ trong loi sơnêp ăn kơ đe kon hơiơh pôk rŏng 'ngir, adroi sơ̆, oei tơ anih kroi kơjung iŭ iĕr, ah chă iŭ tơdrong chă huăng tơgơ̆ jơ̆ng ti, dang ei tưk tơmăn tơ âu, duh pơm ăn kơ ŭnh hnam đei tơdrong arih, dah iă kơ tơnap loi. Apơi 'moih truh âu kơnh, đei gơh kơnăl, lơ̆m tơdrong jang apơi 'moih chă pôk jang, gŭm ăn kơ ŭnh hnam chă jang kơ đe gơh kơjăp tơdrong arih ŭnh hnam. Truh dang ei, tơring đei giăm 770 ŭnh hnam bơngai kon kông ưh kơ đei teh oei, păng 210 ŭnh hnam bơngai kon kông ưh kơ đei teh bơ̆ jang. Pơnhang tơdrong bơ̆ jang đe kon tơring oei lơ tơnap tap, chŏng tơring Đak Glei tuh tai 'măn lơ tơdrong adrin păng hơwel lơ̆m sơnăm 2022. Xã đang có thực hiện cái là vận động các cái hộ gia đình có đất thì là hỗ trợ cho Sah tai pơm kiơ̆ tơdrong chă tơ'nŭk ŭnh hnam đei teh chă tơgŭm ăn kơ kon hơiơh wă kăn hơ̆p chă klah anih teh. Kiơ̆ noh anih teh lơ̆m sah kơna ưh kơ đei chă ăn. Gah anih teh bơ̆ jang dơ̆ng 351 ŭnh hnam sah tuh tai pơm kiơ̆ trong chă hơ'blih trong bơ̆ jang lang să minh kơsô̆ tơdrong chă bơtho bơ̆ jang, chă bơ̆ man, chă han, păng đe kon pơlei chă hơ'blih dơ̆ng tơdrong ưh kơ mah teh bơ̆ jang, kiơ̆ tơdrong bơ̆ jang wă gơh pŭ iŏk kơjăp ăn đe kon pơlei. Hrơ̆m păng noh tuh chă pơ'nŭk đe kon pơlei, păng anih chĕp jên wă kơ chă wei jên, 30 rơtuh hlak chă ăn tơdrong bơ̆ jang ha hrei, atŏk 50 rơtuh hlak, wă kơ đe kon pơlei gơh đei jên, noh tuh jĭ tơdrong chă hơ'blih pơ'long pơtăm kon kĕk tơdrong. Ha hrei tuh đei minh kơsô̆ ŭnh hnam, đei chă hơ'blih minh kơsô̆ tơdrong chă rong rơmo kiơ̆ trong kron, duh tŏk pŭ iŏk ăn kơ đe kon pơlei hơ'blih tơdrong arih. Khul tuh chă pơtơ̆ng pơ'nŭk ăn kơ đe 'nhŏng oh dôm ŭnh hnam, đei pơm bơ̆ hla bar wă kơ ăn kơ chă tơblang dôm kơ tơdrong teh oei, lơ̆m anih teh ŭnh hnam po kơdih, wă kơ chă pơyăm iă pŭ hngăm ăn kơ Ủy ban Nhân dân thị trấn, duh thoi tơring Đak Glei. Mă ƀar dơ̆ng duh athei Ủy ban Nhân dân tơring duh thoi dôm trong chă tơlĕch trŏ truh gah tơdrong chă pơră minh kơsô̆ tơdrong bơ̆ jang, chă pơjing pơlei 'nao, pơm trong wă kơ pơm 'lơ̆ng gah tơdrong teh oei. Tơ char Kon Tum lơ̆m sơnăm 2014 đĭ char đei hloh 31.000 ŭnh hnam bơngai kon kông, oei khai dang 95 hekta teh oei păng giăm 6.000 ŭnh hnam, ưh kơ đei dang 2.800 teh bơ̆ jang. Truh dang ei dơ̆ng rŏng kơ lơ tơdrong đei adrin, tơdrong chă tơgŭm teh oei teh bơ̆ jang, ăn kơ đe kon pơlei kon kông char Kon Tum tuh sang pơm gơh tơgăl kơsô̆. Lơ̆m noh, giăm 98 kơpal kơhrĕng ŭnh hnam bơngai kon kông đei teh oei, păng hloh 97 kơpal kơhrĕng ŭnh hnam đei teh bơ̆ jang. Kơsô̆ ŭnh hnam ưh kơ đei teh oei, oei truh giăm 2,2 kơpal kơhrĕng, păng 2,5 kơpal kơhrĕng ŭnh hnam ưh kơ đei teh bơ̆ jang. Mă lei duh đei tơdrong tơdah tơdrong chă năng, tơdrong chă tơgŭm teh oei teh bơ̆ jang ăn kơ đe kon pơlei kon kông duh oei tơnap tap oei tơhlak tih. Minh kơsô̆ đe kon pơlei ưh kơ đei gah teh chă tơgŭm, wă kơ chă ăn tơdrong chă tơgŭm đe kon pơlei kon kông ưh kơ đei teh oei teh bơ̆ jang, kiơ̆ trong sơnong tơdrong jang, kơsô̆ ŭnh hnam bơngai kon kông lơ̆m char ưh kơ đei teh oei teh bơ̆ jang, duh đei lơ. Mă lei, dơ̆ng tơdrong chă tơgŭm gah tơdrong sơnong, trong jang chă tơgŭm teh oei teh bơ̆ jang, ăn kơ đe kon pơlei kon kông tuh tam đei pơm trŏ tơdrong apơi. Pơm kiơ̆ trong chă tơgŭm teh oei teh bơ̆ jang ăn kơ đe kon pơlei kon kông, sơnăt dơ̆ng năr akơ̆m, bơngai tang măt Đảng bộ char Kon Tum 'măng mă 16, sơnăm 2020-2025, đei tơlĕch truh sơnăm 2025. Đĭ đăng ŭnh hnam bơngai kon kông lăm char, đei teh oei teh bơ̆ jang. Kiơ̆ noh đei chă năng dôm kơ tơdrong tam 'lơ̆ng oei tơhlăk, wă kơ pơm gơh hơwel sơnăt sang đei pơkă. Đe kon pơlei tuh chai chă tơblang tôm trong chă tơguăt păng trong chă tơgŭm teh oei teh bơ̆ jang, thoi chă tơnhăk tôm trong bơ̆ jang tơ kơwah bơngai kon kông. Chăm truh chă bơtho trong bơ̆ jang ăn kơ đe kon pơlei kon kông. Gah đe kon pơlei ưh kơ đei chă rơtăp teh bơ̆ jang, kơna ha hrei đei chă tơgŭm hơmlih tơdrong jang ăn kơ đe kon pơlei kon kông. Chă pơră tơdrong tơpă, gah chă yua teh dơ̆ng đe kon pơlei, dôm anih bơ̆ jang tuh tam đei gơh pơyua. Ưh kơ trŏ hơwel teh jê̆ tơ đe kon pơlei, wă kơ ăn hla bơar gơh yua teh đei chă iŏk tơwih chă pơjao lăm tơdrong chă pơgơ̆r teh. Pơjao ăn kơ dôm ŭnh hnam bơngai kon kông ưh kơ đei teh oei păng teh bơ̆ jang. Pơnhang oei đei lơ tơdrong pơlong nol tơnap tap lăm trong chă tơgŭm teh oei teh bơ̆ jang ăn kơ đe kon pơlei kon kông. Athei đei lơ trong chă tơgŭm loi dơ̆ng tăl pơgơ̆r đe kon pơlei păng trong sơnong dơ̆ng đang teh đak truh păng đe kon pơlei kon kông. Lăm noh đei sơnong chă tơgŭm teh oei teh bơ̆ jang, chă trong wă kơ hơmlih tơdah gah tơdrong arih đe kon pơlei kon kông lăm char. Dơ̆ng minh pôm pŭng truh tơ đe kon pơlei ataih.